Hhayi ngumnqalo osisiba ngoku bayazithanda izinto. Umuntu angeke nje akuvume nje afana akuvume nje aqala ngafuna ukubona ifoni yakho binjani. Can I see your phone please? Kwento zezibhishi zabo neziphathi zabo ezilabantu abanento abakwi-levels ubani. Ndiphathe into zibe mbini. Ndiphathe ifoni yami, ndiphathe nantoni futhi ndiphathe ne-apile. Yabona le phone ayinawo apile emqolo le. Uthi ngilabuza do you have an iPhone? I-iPhone le phone ye-19,000 ne-apile emqolo ye-10,000 ne-apile emqolo. Ndithi ubani? Nansi ifoni nali apile. Yibhalisela sisi ubufuna i-apile ngakunyana le apile udle. Ifoni yami ke iyami ke yona ke awungeni ndawo kuyo. Ngiyazithanda izinto ezibe levels. Ngiyazithanda izinto.